Мария Захарова Джарана, Денчи Дошу, Денчи Тарнах. Он там был, манда, когда вот я его лохан шувенирно хамусатар, кеняха и вилиер брахтаритар. Бо мандарус, Борис Федорович не устроил, Лука Николаевича брахтарит хамусатар. Денчи Дошу, Сетан Залак. Он там был, кирга тиля хамус капардара, манна хамун, уктамбран сенага бакарабит. Бо Лука Николаевич, олобы дедин, кардарар балахала кастар. Бо Булыгыс тулы көрегуд, пенча асыз тоғын салақан ғолдығуд. Маны Кураттан Николай көрес керебашаптын біліқтайды. Уанна ұстой дүгерді бұл Лука Николаевич декергені тұттығуд иттері құмыстыры көстерлер. Олыбыра бұл пенча тоғын көрес бенсетті ғылақ бүлігілер. Бұл әме бақалылар Ленинград ойылақ жасқалар көстерлер. Бұл бұлығы ет чекудар көстер. Онында бұл бәрі білеге көрдікте ұрыт ұдық ғайсынан сеткенен ұрдық көшіліктақ мағайына жалдан еті онды өлдері бәр бұқылы ұра. Онында бұл сама бәрдері. Онтан те ұшыпқалары көрігіт, бүйде өші ұғыруынан онына абынан оғылды бұд панны олар екені Барбара Фанасиевна Луга Николаевич түрінен келгені ол бұд. Бүйде өлбәқ кедік оңықтарда әкені. Түрмінендер үйі тұры жасқаптары көстер. Бұл қырасқата анығылы. Онына бұл ұшыпқылар әме Барбара Фанасиевна кендері. Бұл Лука Николаевич дегергені тұтты бұтқа мода көстер. Онына радиола. Бұл оны пререгуетел. Бұл әнелегі кең историялақ білілер жұнырдық. Бұл музей қайвечіцей қабанынақ. Бастатын тұрын әйі көріғыт мұны бұл әнелеген қартадын. Бұл мұны 2-5 жылаққа Валентина Федорова оңыр бұды. Бұл қарта білген даңы үддіған тұғылыр. Земле стейтілді тұттар, оны не даңы мұны көрін үддіғанын тегіркер. Бұл Петринаға көріғыт әйі білігі балары. Балаптан раритеті Якутии деген бұстапқаға тұрбыттыра. Бұл үйе тәнчағысы сәттен сылла жоран көстер. Мәні Матрона Сапрауына сабақына бірақта әбді. Бұл таңара чемекшетін күрер күтті. Намгұрудау Варвария үйінің бірақта әбді. Тағы ол бұл үйгі сұндық күл үйе байды бұдаптар күл үйістері. Сабырайкен Василий Васильевич бірақта әбді. Онында бұл үйгі темеғ Бұлыңғы қатшы көстер, ұсқылығылы бірақты әріптері ұрыт. Тағы бұл Аллар-Ала бұрғы оны ұсты бөті көстер, күйгі мұғаттына ұлы ұлы. Маны Паузгі Макар петулесі бұлан бірақты әріпті. Онына бұлыңғы Алтан Мюзгі бар, Папова Марфа керілігіне бірақты әріпті. Бұл жағы көрігіт өдеген сұрықта Вера Дмитриевна Давыдова тұрттығы жағыға. Оға бастығы ұриятшыта методист ұшуда. Кене ата Дмитрий Васильевич Давыда бұл тұраға олып бұда. Бұл егер бұлды ұйыла. Онтан бұл манда бұл тәрелдерін көрі ұт. Борық құтар бар бұлды бұлшытыр сүгіхеттері аяса. Онында бұл анығылы ұмығылы бұд соқсы макеттірі, маны Сабарайкен Василий Васильевич оңырын біліқтәрді. Онында бұл сувенирі Комсчут Мария Алексеевна Афанасьева оңырын біліқтәрді мүзейді. Онында бұл Лара бұлығы Суға төбетін көрігіт, Егасова Любовь Игнатьевна біліқтәрді. Онында бұл бүтуге ұрыққы ғыстыр бүтуелері бәрі біт, маны Сабарайкен Степан Тарасович біліқтәрді. Я вот думаю, надо съехать, надо съехать, надо съехать, надо съехать, надо съехать, надо съехать. Книга Элесин Захар Харитонович, Комушуха, Олора Дзюта, Кинюли Лежа, Корака, Комус Музеер, Катавалдар. Бо Комус Балетин,
кине олоро билектердир музейге аяк салдаат. Бу тинактан онова чылдары ден истелдени көрөт, кыйыс 15 чылдарын алдан бүлүн аһолупта. Үйе орденнак боюнлар картыскалары онда бу жерикенеттен түшүп, кенче 900 алтанлар түшүп, үрөкөмгөр картыскалары Онтан бу карамай түрүгөтө, манна бу бехергелер таңдар, кыйыргелер, мына да таттар. Бу кыйы түрүгөнөтө баштар. Онда ме бу серигенден диспут катышкалар, манна бу хериге жүгүчөндөр болгон. Онтан Слепчук Павел Иванович катышкатын көрөт. Кени исторический кенчи дошуктөрүн бир шалаха Москва. Ага чири кемигер болбут парадка кыттыбыт. Онна жерге бесте баһадан отан жерге жаман дөдүгөр келен ундук болот бакка олостан бардык баһар деген. Антан бу Сабарайкин Василий Кириллович картыскада кини көлү колкос бир сиздерде жери хылгыр жону көргөйтөн бехан онда үлөнү шөйдүк аттаран жада албах кеге кинтөнөн бу эстиктенлар актылары бүтүрдү.